Амиран Берзен иԥсы ҭазгьы иахьа ихыҵуан 55 шықәса. Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз раԥхьатәи амшқәа инадыркны, Амиран иабџьар кны аӷа диҿагылеит. Аԥхьа Амиран командирс дыҟан Ешыратәи аҩбатәи абаталион аҿы, анаҩс диасуеит Мраҭашәаратәи афронт ахь. Дахьыҟазаалакгьы иара ихы ааирԥшит дыԥхьагылаҩны, дгәымшәаны, дфырхаҵаны. Ахәылԥаз аҿы еизаз зегьы иазгәарҭон, имиц аҵеицәа рхәышҭаара еиқәзырхаз дышруаӡәку Амиран Берзениа. Сгәаҭаран аибашьра ашьҭахь проектла ррыцқьара. Ррыцқьара. Ихадоу. Аибашьра иҟалаз аахыҟәуа ргылара, арыцқьара, ақалақь ума, аибашьра. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа, абаашқәа рыҩнуҵҟа иҭахоит, абаашқәа ирҩызоу ахацәа, имиц аҵеицәа еиқәдырхоит. Амиран аибашьра анцоз амшынҵа ҟаиҵон, убраҟа иану цәаҳәақәак иреиуоуп. Аибашьра ҳзалҵны ҳҟалозар, аԥсуа еибашьцәа иаадырԥшыз агәымшәара хашҭра ақәымзароуп, иҩуеит аибашьра иалагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩ. Амиран Берзениа аҭаацәара ду далиааит, иани иаби ирааӡеит 10-ҩык ахшара, фҩык аԥацәеи ԥшьҩык аԥҳацәеи. Аҭаацәа ирзааигәан издыруаз ирҳәон ани аби рыхшара апатриотизм шрыларааӡаз. Амиран Берзениа илшақәаз даара ирацәаӡоуп. Аԥсны аԥсуаӡа агвардиа анеиҿыркаауаз, аԥхьаӡа даҽакы инадыркны, иара иоуп абра Хәыхәыт Бганба реизагоугьы Очамчыра аган еиҳарак ақыҭа ҷкәынцәа зегьы еизганы, зегь рыла иреилыркаан, ираҳәаны, Аԥсны аԥсуаа иатәуп, ҳарҭ ишакәхалакгьы, иҳамгар ауӡом ҳәа рхы иадҵаны, аԥсуа ҷкәынцәа зегьы еидкыланы, ҳраион зегьы напхгара азыруан дара. Амиран Берзениа 37 шықәса дшырҭагылаз аибашьра ашьҭахь машәырла дҭахоит. Ари ааха дуун зегьы рзы. Ахәылԥазы аҿы Амиран иаҳәшьцәа Берзениа ԥҳацәа ҷыдала ашәа изыркит. Аԥсуара ҳәа еихсыӷьра зқәу, зтәыла ихиоу иԥшӡара згым, Аԥсынтәылоуп ашәа зҳәо. Леон иорден занашьоу аибашьҩы иан иҭабуп ҳәа ралҳәеит лыҷкәын дызгәалазыршәарц ахәылԥаз зҽалазырхәыз зегьы. Сара еиҭагьы исымоуп заҵә зыхәыҷқәа ԥсхьоу, иҭахаз аҳәса зыҩны ашәа зыркыз ыҟоуп. Убырҭ санрызхәыцлак, сыҷкәын дыԥсит сҳәаӡом. Аҿар бзиа шәынханы шәыҟоуп. Аиҳабацәа рҳәатәы хашәҵо, анацәа рҳәатәы хашәҵо, шәахьныҵыҵуа абзиарақәа шәҳәо, агәабзиара шәыман, абарҭ шәеиҳабацәа шәаарываҟәало ус анцәа шәҟаиҵааит. Аибашьҩы иԥа Валери 5 шықәса ихыҵуан иаб данҭахаз. Сара саб усҟакгьы дысгәалашәаӡом. Схәыҷаахижьҭеи амоментқәак сгәалашәоит, аха усҟакгьы ирацәаӡам. Дахьыччо, дахьҳацәҳауаз сыздырам. Нас ари аибашьра ахроника ҳәа иҟоу убри даараӡа сара саб даҽакала дыснарбеит. Амиран Берзениа ицеибашьуаз иҩызцәа ргәалашәараҿы даанхоит згәы еицамкуаз, зыԥсадгьыли зыуаажәлари ирыхӡыӡаауаз еибашьҩны. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.